Ahaṃ ācariyataguṇaṃ sakkaccaṃ namāmi bhante. Iccāhaṃ bhante, Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Puññābhisandavagge āgataṃ Paṭhamapuññābhisandasuttantaṃ desayissāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sāvatthinidānaṃ. Cattāro me bhikkhave puññābhisandā kusalābhisandā sukhaccāhārā savagikā sukhāvipākā saggasaṃvattanikā atthāya gandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattanti. Katame cattāro? Yañca bhikkhave bhikkhu cīvaraṃ paribhuñjamāno appamāṇaṃ ceto samādhiṃ upasampajja viharati, appamāṇo tassa puññābhisando kusalābhisando sukhaccāhāro savagiko sukhāvipāko saggasaṃvattaniko atthāya gandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Yañca bhikkhave bhikkhu piṇḍapātaṃ paribhuñjamāno appamāṇaṃ ceto samādhiṃ upasampajja viharati, appamāṇo tassa puññābhisando kusalābhisando sukhaccāhāro savagiko sukhāvipāko saggasaṃvattaniko atthāya gandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Yañca bhikkhave bhikkhu senāsanaṃ paribhuñjamāno appamāṇaṃ ceto samādhiṃ upasampajja viharati, appamāṇo tassa puññābhisando kusalābhisando sukhaccāhāro savagiko sukhāvipāko saggasaṃvattaniko atthāya gandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Yañca bhikkhave bhikkhu gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paribhuñjamāno appamāṇaṃ ceto samādhiṃ upasampajja viharati, appamāṇo tassa puññābhisando kusalābhisando sukhaccāhāro savagiko sukhāvipāko saggasaṃvattaniko atthāya gandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Ime kho bhikkhave Cattāro puññābhisandā kusalābhisandā dukkhasāhārā dvavigā dukkhavipākā saggasaṃvattanikā iṭṭhāya khandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattanti. Imehi ca pana bhikkhave catūhi puññābhisandehi kusalābhisandehi samannāgatassa ariyasāvakassa na dukkaṇaṃ puññassa pamāṇaṃ gahetuṃ. Idaṃ kho puññābhisando kusalābhisando dukkhasāhāro dvavigho dukkhavipāko saggasaṃvattaniko iṭṭhāya khandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattatīti. Atha kho āsiṃseyo appameyyo mahāpuññakkhandho devāsiṃsaṃ gacchati. Seyyathāpi bhikkhave mahāsamudde na dukkaṇaṃ udakassa pamāṇaṃ gahetuṃ. Itthakāni udakalakkhaṇāni divā, itthakāni udakalakkhaṇattattāni divā, itthakāni udakalakkhaṇasahassantāni divā, itthakāni udakalakkhaṇasatasahassāni divā. Atha kho āsiṃseyo appameyyo mahāudakakkhandho devāsiṃsaṃ gacchanti. Evamevaṃ kho bhikkhave imehi catūhi puññābhisandehi kusalābhisandehi samannāgatassa ariyasāvakassa na dukkaṇaṃ puññassa pamāṇaṃ gahetuṃ. Idaṃ kho puññābhisando kusalābhisando dukkhasāhāro dvavigho dukkhavipāko saggasaṃvattaniko iṭṭhāya khandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattatīti. Atha kho āsiṃseyo appameyyo mahāpuññakkhandho devāsiṃsaṃ gacchatīti. Mahodadhiṃ aparimitaṃ mahāsāgaraṃ bahubhiravaṃ ratanavarānamālayaṃ nejo yathā nāḷāganasaṅghasevitā puthū savanti uppayanti sāgaraṃ. Evaṃ niraṃ anantajapāṇavatthattaṃ seyyanidisādārakassa dhārakaṃ. Seyyanidisādārakassa dhārakaṃ puññassa dhārā uppayanti paṇḍitaṃ. Nijjo yathā vārivahā pūrā sarīsaṃ. Paṭhamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.